Iuwenlang hawwe wylde hynders yn keppels libbe. Op steppen, poesta's, op grutte wide flakten. Dy hynders binne de fiere foarfaars fan it Fryske hynder. De Romeinen begûnen al mei it bewust fokken fan dizze dieren. Se hiene each foar de gebrûkskaaimerken fan in hynder en dy foarmen de grûnslach foar de fokseleksje. De ynfloed fan it Arabyske hynder op de fokkerij yn Europa hat grut west. Fia de noardkust fan Afrika kaam dat ras yn Andalúsje. En wilens de gouden tiid fan it Spaanske Ryk fersprate it him oer it hiele Westen. De Lipizzaners en de Kladrûben nei Sintraal-Europa en de Friezen nei de lege lannen oan de Noardsee. De skaaimerken fan it Fryske hynder pasten goed by it wurk fan in greidboer. Boeren en hynders groeiden nei elkoar ta. Mannich boereskaai joech yn de rin fan de tiid rjochting oan de fokkerij fan it Fryske hynder. De âlde swarte waard in ûnmisbere maat en arbeider. Oft it no foar it deistich wurk op it lân wie of foar de heechtijdagen fan it boerefolk, it hynder hearde derby. Men koe net sûnder. It swittepunt yn de fokkerij lei fansels op gebrûksgemak en beweging. It hynder wie ûnmisber by it ferfier fan molke en dong en ek by it ferfier fan minsken. Krêftich foar de jarrebak yn it lân en proastich foar de sjeas op famyljebesite, nei brulloften, de merke mei har draverijen, it tugen. Yn it oanbegjin fan de lânboumechanisaasje yn de njoggentjinde iuw levere it Fryske hynder de needsaaklike lûkkrêft. Foar meanmasine, swiler en skodder en al it oare wurk yn oertiid, it hynder joech it wurk en libbenstempo oan. Earst nei de Twadde Wrâldoarloch, mei de komst fan de gûnzjende trekker, ferdwûn it Fryske hynder út de buorkerij. En sa wiene der yn 1976 yn Fryslân noch amper 400 Fryske hynders en mar trije hynsten. Mar de minsken holden in swak foar dy sierlike, keine en swierige âlde swarte. En sa namen de boargers oer wat de boer ferlear. It hynder, fan boer ta boarger. Fan transport nei sport, soest ek sizze kinne. Fan in wurkhynder yn it bêste lân fan ierde ta in rekreaasjehynder all over the world. Doedestiids wiene it Fryske hynder en syn boer fan de iere molkbus moarns oant de lêste weidehear jûns maten, freonen. No is it Fryske hynder in trouwe kammeraat foar mannich boargerman en frou. Yn de sierlike kwadrille, by it ringriden, fan dressuer ûnder de mannen oant hynstemennen, fan fotteldrafkje oant fjouwerje, minske en hynder in nije ienheid. Draverijen foar hynders ûnder de man en foar de sulky geane yn de noardlike provinsjes fier tebek. En it liet emigranten út Fryslân en Grinslân nei har ferfarren ek mar net los. En op 28 septimber 1728 organisearren sy yn de States, har nije heitelân, foar it earst yn dat diel fan de wrâld in draverij as eigen âlde Fryske ferdivedaasje. It wie in boppeslach en it tal draverijen wûn hurd oan. En út Amearika wei hat de draafsport him fierders oan oer de hiele wrâld ferspraat. It Fryske hynder heart by de Fryske kultuer. Wichtige kulturele eveneminten, lykas alle jierren de boerebrulloft op 'e Jouwer, binne sûnder it Fryske hynder net mear foar te stellen. En dêr ride se. Breidspear, harren folk en freonen. Se sette yn 'e sjeas op de offisjele trouwerij ta. Hertlik wolkom. hjirre op dizze boerebrulloftsdei. En wy hawwe, sa't we op 'e Jouwer oeral en altyd foar soargje dat it goed is, ek soarge foar knap waar. En dus wurdt it ek in moaie dei. Hjoed de 25ste july 2001 binne foar my Karel. Tûzenen besikers binne alle jierren wer tsjûge by de trouwerij, it brulloftsmiel, it hurddraven en alles wat der fierders by heart. En op sa'n brulloft hearre ek symboalyske kado's. Dowen, de trou as fan in hynder. Berne yn Drylts, fan berop hynstefrou. Se hawwe inoar foar de wet en de mienskip. It oanbieden fan de brêgemanspiip en dan de reek. Mar dan is it feest. By in boerebrulloft heart de ringriden foar de gasten. Tegearre in spantsje op 'e sjeas om de gouden swipe. In sjeas, dy treftige sjeas op de hege tsjillen, heart ek echt by it ringriden en by it tugen. In Fryske boer wie in hertstochtlik hynsteman. Net allinnich troch de dei yn it wurk, mar ek foar de ferdivedaasje, de eare. Túchdagen mochten him dan ek perfoarst net ûntkomme. De hiele húshâlding en alle sibben waarden deryn behelle. Elts wie warber by it tarissen. Dat fyn ik it leukste fan de dei. En as ik út de baan kom, dan stiesto dêr en dan giesto by my op de sjeas. Mevrouw Pasma, de president van de Nationale Bond van de Regiotaal. Wat u nu ziet zijn dus. Mei leafde en fakmanskip wurde hynders en riders ree makke foar de wedstriid. Alles moat der foar top by stean. Fan hoechizer oant hearizer, gjin ûnderskie. Ik sei tsjin Wâlder, hast noch noait sa kreas oan. Wie hat dat dien? Ik. Nederland in deze mooie rubriek op het kampioenschap van Veulens. Spanning. Al op it foarterrein steane hynder en menner beide like fûl en skerp fan omtinken klear. Kin wa los? Mei it ôfriden begjint de wedstriid. Wa hat it moaiste hynder? Wa rint hjoed it sierlikst? De lytse dinkjes, dêr komt it op oan. De karmasters, wêr binne har eagen op rjochte? Opmerksum wurde alle dielnimmers folge en beoardiele. Wa hat hjoed syn dei? Wa net? De spanning is earst oer as de omropper syn stim hearre lit en de folchoarder ôfropt. Bliidskip. In teloarstelling. Yn ferskate rubriken wurdt by it tugen om prizen riden. Inkelspannen riden troch froulju. Dûbelspannen foar de konkoersweinen. Dat deze uitslag daarmee definitief is. En op de herentribune dan deze strijd van twee knappe dames. En de keningsrubryk bestiet al generaasjes lang út dûbelspannen foar de Fryske sjeas. En wat is no moaier as dat? Skjintme en spanning en dy konsintraasje. Die de linkerkant de binnenkant houden, de andere de buitenkant. En we hebben geen probleem in deze hele mooie rubriek. Eltsenien wol winne, ek by dat drege klaverke trije. En ast dan yn sa'n kampioensrubryk kampioen wurdst, no, dan meist dat de wrâld witte litte ek. De moaiste apel foar de glêzen fan it Fryske hynder wurdt foarme troch de kwadrille. Al hast 40 jier lûkt dizze show tûzenen minsken, yn Düsseldorf, Londen, Parys, mar ek yn it lân fan oarsprong, Fryslân. De Fryske kwadrille giet tebek op in toernoaispul, de quadrilla út Spanje. Dêr't ruters yn in fjouwerkantige opstelling rieden en de namme bewarret tagelyk ek in oantinken oan in dûns út de achttjinde iuw. De kwadrille mei Fryske hynders kombinearret de sierlikens fan de dûnsfigueren, it fraaie fan de autentike sjezen en de oanklaaiïngen mei de elegânse fan it Fryske hynder. Wat jin hieltyd wer by it hert hat, is it gehiel yn de bewegings en de bûtenwênstige mingkeunst fan de man op de sjeas. En dat allegearre yn in skitterende show mei yngewikkelde figueren. De 12 hynsten fan de Fryske Hynstekarrûsel foarmje de genetyske grûnslach foar de takomstige fokkerij en binne stamfaars fan kwizekwânsje. De riders litte de linigens fan 'e Fryske hynsten sjen yn âlde histoaryske figueren. Wichtich is dêrby dat hynders en riders elkoar, om sa te sizzen, yn kleur, klaaiïng en beweging út 'e bek stapt binne. Eartiids wie de karrûsel in eksamenûnderdiel by de kavalery. No toane leafhawwers fan it Fryske hynder har kundigens en begienens en hâlde in stik tradysje yn eare. Hieltyd faker wurdt de hoed lichte foar de klassike dressuer mei Fryske hynders. De ienheid dy't der earder wie tusken boer en hynder wurdt fuortset tusken amazône en hoas. Dat ienwêzen fan minske en dier brocht de âlde Griken yn ferfiering en dat is sûnt net feroare. Dielnimme oan ynternasjonale gearstalde wedstriden is tige wichtich foar de promoasje fan it Fryske hynder. By de mengdressuer wurdt dan de presintaasje as gehiel beachte, wylst ek regelmjittigens, linigens fan gean en de behearsking beoardiele wurde. Om in goed oardiel te krijen oer it fakmanskip fan de menner en de hearrigens fan de hynders, moat men yn in proef jins bedreaunens sjen litte. It Fryske fjouwerspan mei as thúshonk de stoeterij It Swarte Paard is in earsten promotor fan it Fryske hynsteras. By fjouwerspanriden heart ek de maraton. In rit mei gâns tûkelteammen en stroffelstiennen. Om sukses te hawwen moatte de hynders genôch pûster ha en op de grutte dei yn goede dwaan wêze. En foar de menner is it al net oars. Hy moat tidens de wedstriid soargje foar in goed tempo, regelmjittigens yn it gean en de manoeuvrearberens fan hynders en weinen yn de gaten hâlde en benammen feilleas reagearje en it hynder oanfiele. De hynstesport hat him ûntjûn ta in brede folkssport mei hast in heal miljoen aktiven. De niget oan dressuer ûnder de mannen is tige tanommen fanwegen Nederlânske ynternasjonale suksessen. Ek it Fryske hynder spilet hjir in rol. It tal dielnimmende Fryske hynders oan de algemiene dressuerwedstriden wint alle jierren oan. De jierlikse wedstriden foar Friezen yn Hoofddorp lûke mear as 200 dielnimmers. De grûnslach foar de suksessen fan beriders en menners fan Fryske hynders wurdt almeast yn de pleatslike fokferiening lein. Gâns kampioenen hawwe dêr foar it earst ûnderfining mei de karmasters opdien. De earste spanningen tusken winst en ferlies, wille en fertriet hawwe se dêr field. In spesjaal plak wurdt by de mensport ynnommen troch it romrofte kegeltsjeriden, offisjeel sein de wedstriidfoarm dressuer en feardigens. De jierlikse menkampioenskippen yn Ermelo dogge gâns Fryske hynders oan mei en net sûnder fertuten. Dêr stappe de Friezen, grutsk en proastich, it Fryske hynder, in majestueus hoas foar Hare Majesteit. Alwer in jierrenlange tradysje en foar mannichien it hichtepunt fan Prinsjesdag. De boargerlike stân fan alle Fryske hynders is te finen by de Keninklike Feriening It Fries Paardestamboek yn Drachten. Foalen wurde fuort nei de berte oanjûn en troch it stamboek opnommen yn it foaleboek. Dat is it begjin fan it fêstlizzen fan alles wat it hynder yn syn libben meimakket. Yn de kompjûters fan it hynstestamboek yn Drachten wurdt alles datoangeande registrearre. Eigners en fokkers ûntliene om dizze registraasje de weardefolle stamboekpapieren foar harren merjes en hynsten. As in hynder 3 jier is, wurdt er meunstere troch betûfte ynspekteurs. Dy hawwe each foar de skaaimerken fan it ras en sjogge nei de bewegings yn stap en yn draaf. Sadwaande wurdt rjochting jûn oan de fokkerij fan it Fryske hynder mei as doel it yn stân hâlden en ferbetterjen fan it eale ras. Keuringen wurde de hiele wrâld oer holden. Ek wat dat oangiet binne de regionale fokferienings fan grut belang. Ienris yn it jier organisearret it Frysk Hynstestamboek yn Ljouwert of Drachten sintrale keurings foar hynsten en merjes. It binne eveneminten dêr't tûzenen leafhawwers fan it Fryske hynder op ôfkomme, dêr't de linen foar de takomst útlein wurde. By it Fryske hynder is in krekte identifikaasje fan grut belang. Alle dieren hawwe ommers deselde swarte kleur. Earder moasten diernûmers oanbrocht wurde. No komt der oan de linkerkant fan de hals in chip mei in unike koade ûnder de hûd. Dy kin elektroanysk fan bûtenôf lêzen wurde. Betizing fan dieren is sadwaande útsletten. Sels by in grut tal dieren fan deselde kleur en fan itselde jier kin simpelwei útmakke wurde wa't wa is. In wichtich helpmiddel by it ferbetterjen fan de fokkerij fan it Fryske hynder is de keunstmjittige ynseminaasje. Mei dy technyk kin sie fan in útsochte stamfaar breed ynset wurde, oeral yn 'e wrâld. Yn in spermastasjon wurdt fan in goedkarde hynst sie wûn. Dat sie wurdt beoardiele op kwaliteit, fertinne en dan yn floeibere stikstof bewarre. Ferpakt yn lytse konteners geane de spermareitsjes nei de merjes. Moderne techniken meitsje it mooglik om nei in pear moanne nei de befruchting nei te gean oft de merje foal is. Fia de term wurdt dan in scanner ynbrocht en op in byldskerm kinst dan sjen oft der wol of net in faltsje yn it skûlliif ûntstiet. Net allinne sie giet de wrâld oer, ek Fryske hynders geane mei it fleantúch fier om utens. De leafhawwers dogge in hiele protte en kinne ek in hiele protte mei harren Fryske hynders. It mei dan gjin beropshynsterlju wêze, by mannichien kin men wier wol sprekke fan yngeande betûftens op tal fan mêden. In grut tal minsken, it Frysk Paardenstamboek hat mear as 10,000 leden, hat in hynder yn it foarste plak foar de aardichheid. Gâns lju ha der alle dagen har geniet fan en rydt derop. Oaren sette mei har folk, bern en bernsbern, op in wein fan hokker type ek, de natuer yn. En wer oaren belibje harren nocht oan it fersoargjen fan it Fryske hynder as húsdier. It is dan ek krekt dizze brede, fariearre brûkberens fan it Fryske hynder dat it sa populêr makket by it folk fan hjoeddedei. Yn al dy mooglikheden fan it Fryske hoas leit de oarsprong fan de relaasje tusken minske en hynder.